имаңга қаңа. Қолеақтуағуылу қаңық шиллабылығы кенгінеп кенгінім. Қолеақтуапта қаңық шипқағуға егілерусия нұнам. Сүлі қаңық әнеуінек бұд әліуәне. Аңылан, шухрават, утуққат қолеақтуат. Алғақшуытат, татқамна, абиктуағытағыт бұл. Тамна шивонері білу, мумина тиралі құл. Катерхлерут, ковирусутикактуаник, инюмни. Инюмла икайютикшамик, пикаллар. Аллагинин инюсинин, авлан севунгат атиру. Канек ситау храу кактуру. Ашин тамна. Илинг, а виктуал ласигикпут.